Kwiveki ephelileyo eDikagong, uSakhiwo ufunde lukhulu ngeendidi ze-PPC Show. Ngoku wazi ngcono nokuba zeziphi iintlobo angazisebenzisa kwaye kanjani. Konke oko kungenxa katatomaki kunye nokuqhubekeka kukamama wakhe ekusebenziseni i-PPC. Yintoni abantu baseDikagong abasiphathele yona kule veki? Njengoko kusoloko kukho umntu owakhayo kule dolophu, makhe siye apho kwakhiwa khona eDikagong. Sizwa sikaphalo, khani niboleka indlebe mawethu. Inzwi. Yeke, enkosi ndiyabulela. Mawethu, ndicela nisinyamezele nje kancinci kuba umhlekazi uyakha isizwe usaye kuqhawulisa nje omnye umba obungxamiseke kakhulu. Undicelile ke mawethu uba ndingxengxeze kuni isizwe sakuthi. Nimlinde nje kancinci usendleleni. Noku yeza umhlekazi wethu. Enkosi. Ngoku uzithoba okukhulu umhlekazi wami. Abanye bethu bashiye izitena zingagqitywanga ukwenziwa esizeni zethu. Kwaye ke ashiyanga kwamntu ozijonga. Ndicela ube nomonde nje kancinci wethu mama unokwakha. Sele ikufuphi inkosi. Sizawukhululeka kungekudalanga wethu mama. Uzuncede ke kube njalo ke mkhokheli. Abanye bethu kaloku bashiya into zabo zikekele mani emizini. Mani khanitsho, yintoni kanye le ingakasibizeleyo apha? Inkosi ibizintlanganiso. Yawugqiba ingabikho kwakuloo ntlanganiso. Ihamba njani kanti le? Nxe Dosini nxe. Cela uxolo mntwana omhle. Iza kuthi sakufika inkosi icacise yonke into le. Mna ke njengesithunywa ndigqithisa nje umyalezo mntwana omhle. Kodwa ke ndifuna ukuniqinisekisa ukuba yonke lento iza nenkosi. Imalunga nezindlu zenu, amashishini enu, nekamva lezindlu ezizakwakhiwa kwakulela lethu ingqwalane. Yabona le lali izoba ntle. Wonke ke ubani uyayazi ukuba eminye imizi apha ekuhlaleni yakhiwe ngezinto ezingekho mgangathweni. Gawume kancinci. Kudlalwa ngathi apha. Sibizelwe loo nto apha ebukhosini. Sizele ukuza kutheleka izindlu zethu esizakhele zona ngamandla ethu. Hayi, akuthethwa njalo nabakhokheli bethu. Le indlela ngokothetha ngayo ithanda ungabi nambeko noko. Mama unokwakha. Ezi zindlu kuthethwa ngazo kanti ayizo zethu na kanti? Ewe zezethu ndiyavuma. Uyavumelana nam? Ngoku ndiphuncukelwe sesimilo xa kuphi ke? Andizuyithini ke le nto lo mfana. Kamandi. Heke, nantsi nenkosi igaleleka. Uyawutsho ugadlele ke ngolo hlobo ubusenza ngalo. Uyibeka indaba yakho iviwe lubala. Luxolo! Luxolo. Mntwana omhle, mntwana egazi. Sizwe sakuthi. Ndiyabulela ngomonde wenu. Njengenkosi yenu enikhokeleyo, ndiye ndacinga okokuba iya kuba bubuchule ukuba singqumbelane apha kule nkundla yalapha ekhaya, ukwenzela ukuba sikhe sifakane imilomo malunga nokhuseleko lweentsapho zethu. Inokuba niyazibuza okokuba ndithetha ngantoni. Kodwa emva kwemvula ezinengamandla sizibonile izindlu nezakhiwo zidilika. Ukanti emva kwayo yonke into endiye ndayifunda kumaphephandaba, noko ndikubone apha ndisuka khona namhlanje, ndiqinisekile okokuba luxanduva lwam ukunifundisa ndinincede bantu bakuthi, ukuze ndiqinisekise okokuba sonke sikhuselekile. Ndicela nindiphe ithuba ndichaze. Luxolo. Ndiyabulela. Ndisakhula ndiyinkwenkwana bendidla ngokubona ekhaya kusetyenziswa kuphela isamente ye-PPC kuzo zonke izakhiwo ebezisenziwa ebukhosini. Ndide ndakhula ndangaka. Ndiyanikhokela ngoku njengoko naye utata wayenzile phambi kokuba kufike ixesha lokukhothama. Ndaye ndahlaziya ndafakela ezi zakhiwo ndikhule zikhona
ndisebenzisa kwalesamente ibisetyenziswa ngubawo ye-PPC. Iphuma kweyona nkampani inkulu neyona ithenjwayo yesamente apha eMzantsi Afrika. Kodwa yivani ndinixelela bantu bakuthi akukhathaliseki nokuba wenza indawo encinci okanye enkulu, iyasebenza i-PPC. Ndingayanga kude, jongani apha kwezi zindlu zalapha ebukhosini. Thina apha sithemba i-PPC. Inkokheli iba yinkokheli kuba ikhokela ngendlela eyiyo. Ngamanye amaxesha inkokheli kufuneka yenze izigqibo ezinkulu, kwaye ngamanye amaxesha ingenza izigqibo ezingaxhaswayo, kodwa ke ekugqibeleni kufuneka ikhokele. Ngokuzithoba okukhulu mawethu, njengesicaka senu, ndifuna ukunibongoza sizwe sakuthi okokuba sibe yimbumba sibambane, sibe luluntu olukhathalele ikamva nobutyebi nohlumo lwesizwe sethu siphele. Ukususela namhlanje ukubheka phambili, wonke umzi oza kwakhiwa apha eDikagong okanye oza kuhlaziywa nangaluphi na uhlobo kuza kufuneka wakhiwe ngesamente eza nesiqinisekiso sexesha elide. Phofu ke xa ngaba sivumelana ngamxhelo omnye wokuba sakhe izindlu eziza kuhlala zihleli okwenye ngane, zikhulele nezizukulwana zezizukulwana. Ngoko ke masakheni amakhaya nezindlu ezomeleleyo, sizakhe nenkampani efuna ukuba kunye noluntu lwethu sakhe amakhaya nezakhiwo eziluqilima. Andifuni kuba nobomi obuchubekileyo ndodwa kuba ndiyinkosi. Ezona njongo ze-PPC kuluntu elizweni lethu zezokuba wonke umntu abe nobomi obuchubekileyo, kungakhathaliseki nokuba uzelwe phi, uzelwe ngubani. Mna ke ndikhule ndisazi kuphela i-PPC. Yaqala ngutatomkhulu, kwalandela utata ondizalayo, ukanti nam ndiyayithemba. Namhlanje ke nam ndingutata, kwaye noonyana bam bayayazi kakuhle isamente ye-PPC. Konke oku kumalunga nokhuseleko lwabantwana bethu neentsapho zethu. Sonke siyafuna ukuxhotyiswa, kwaye siza kwenza njalo ukulisabela ikhwelo lakho. Myelo omde, Doyi. Wow! Chokwavokotheka nkosi yam. Nam ndilingqina ngenene ukuba i-PPC yokuphela iquality nesamente endiyaziyo. Kunamhlanje nje ndifundisa nowam unyana ngoko kuncinci ndikwaziyo nge-PPC, njengoko ke notata wakho enzile kuwe ngethuba ukhula. Ndiyabulela mamnokwakha. Xa ndiqukumbela le ntetho ke, njengoko sendinityele nexesha bantu bakuthi, ndivela kwenye yendawo ezivelisa i-PPC apha eBhayi. Bendihamba ke nomhlekazi uMakhi, lo ungumnini weBathusi Hardware. Niyamazi nonke apha ekuhlaleni. Sifunde lukhulu ngenkqubo yokuvelisa isamente. Mawethu, ayonto ilula nokho. Emva kokuba ndibone yonke inkqubo yakhona, ukusuka apho igrunjwa khona isese yi-limestone, ide ibe yile nto ibizwa ngokuba yiklinka, bebemele ukuba aba bantu basibize intloko yetreyini. Xa kuthethwa inyani, le samente yequality siyayiphiwa ngexabiso ethengiswa ngalo. Mhlawumbe ngendikhe ndibacebise okokuba banyuse kuba besinika iquality ephezulu kakhulu. Bakudlala ngathi ngoku. Hayi ndiyakhula. Ya, ndingalibalanga ke enye into ebalulekileyo. Ndiye ndacela okokuba umhlekazi uGoodwill, ongomnye wamadoda akhokeleyo pha kwa-PPC, akhe eze kuvela apho eDikagong, aze kusixhobisa siluluntu, ukwenzela ukuba sonke sitsho siphile ubomi bengcungu obuchubekileyo. Eze asifundise malunga nesamente, asifundise nangokwakha amakhaya nezakhiwo ezisemgangathweni. Endikufunayo nje
kukunibona nonke nisitsho ngezakhiwo ezintle apha ekuhlaleni. Ndithi kuni, inkampani eneminyaka ephantse ukuba ngu-130 ishishina ngesamente, hayi ndiyithemba ngenhliziyo yam yonke. Xa ndiza kuyeka, ndithi ayikho into engangena phakathi kwethu siluluntu oluma luzinze lube luqilima njengezaa zindlu ezakhiwa nguPewuli zisakhiwa nge-PPC. Njengoko isitsho intetho yamaNgesi ithi together we are stronger. Jabulele. Doyi, mntwana omhle, umntwana egazi. Ngoku besingazi ukuba nezakhiwo ezikwinqanaba eliphezulu babe sineenkokheli ezifana noNkosi yakhe isizwe, bekuza kuba ngcono nangakumbi xa iinkokheli zethu zithatha kwaye zenze ixesha lokwazi ngokubanzi malunga nomgangatho wesamente kunye nezakhiwo kwiindawo zoluntu abazikhokelayo. Njengoko wenza uNkosi yakhe isizwe ngokuya kwisizwe se-PPC, lindela esinye isiqendu esinamandla seDikahong. Ndwendwela ikhasi lethu leFacebook iPPC Africa kunye nele Twitter elithi @ppc_Africa kunye nele Instagram elithi @ppc.africa. Ze uthathe inxaxheba kukhuphiswano lwethu lweveki apho ungaphumelela amabhaso rhoqo ngeveki kwaye uzibeke ethubeni lokuphumelela umagumede webhaso ekupheleni kwebali lethu. PPC, strength beyond.